Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Roedd hi'n ddwrnod braf ym myd cyw, ac roedd yr anifeiliad yn trio penderfynu pa gêm i'w chwarae nesa. O ni! gwaeddodd Cyw yn llawn cyffro. Be am chwarae cuddio? Na i gyfri gynta! Roedd pawb yn credu fod hyn yn syniad da, ac yn trio'i gorau i feddwl am y llefydd cuddio gorau. Fi 'di'r gorau am guddio, cyhoeddodd Plwmp yn hyderus, a stompiodd i ffwr i ddod o hyd i guddfan. Hy! Mae pawb yn gwybod mai fi ydi'r gorau, ddudodd Bolgi wedyn. Nei di fyth ddod o hyd i fi! I ddweud y gwir, roedd pob un o'r anifeiliaid yn meddwl mai nhw oedd y gorau am guddio, ac y bydda Cyw yn cael trafferth mawr yn dod o hyd iddyn nhw. Doedd dim amdani felly, ond cychwyn ar y gêm. Caeodd Cyw ei llygad, rhoddodd ei hadenydd drostyn nhw, a dechrau cyfri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Barod neu beidio? Dwi'n dod! Iawn ta, meddyliodd Cyw wrth ei hun. Lle mae pawb yn cuddio, sgwn i? Penderfynodd ddechrau chwilio yn yr ardd, ac am olygfa oedd yn aros amdani wrth iddi gamu tu allan i'r awyr agored. Dyna lle roedd Plwmp i'w weld yn glir yn cuddio tu ôl i goedan. Roedd boncyff y goedan yn fain ac yn gul, ac fel da ni'n gwybod, mae Plwmp yn eitha mawr a llydan. Ond roedd o'n amlwg yn meddwl ei fod wedi dod o hyd i le da i guddio. Chwarddodd Cyw yn ddistaw bach wrth ei hun, cyn penderfynu cymryd arni nad oedd wedi gweld Plwmp o gwbl. Wel, does neb yn cuddio allan yn yr ardd, dywedodd yn uchel. Ew, reit da 'di'r criw 'ma am guddio. Dwi'n meddwl a'i chwilio yn y tŷ bach twt nesa. A dyna lle ath hi. Agorodd y drws a chamodd i mewn. Edrychodd o'i chwmpas, ond allai hi ddim gweld unrhyw un. Fel oedd hi'n mynd nôl allan, clywodd ddau sŵn. Rhywun yn chwerthin a rhywun yn tisian. Byddai hi wedi adnabod y lleisiau yna yn unrhyw le. Bolgi oedd yn chwerthin, a Llew oedd yn tisian. Wrth edrych yn agosach, Gallai weld chydig o fwng llew yn sbecian tu ôl i'r ferfa fawr, a rhan o bawan bolgi wrth ei ochr. Ond, er mwyn gwneud iddyn nhw feddwl nad oedd hi wedi eu gweld nhw, dudodd Cyw yn uchel, Na, does neb yn y tŷ bach twt chwaith. O, wel, nôl â fi i chwilio o gwmpas y tŷ felly. Wrth gerdded am adra, chwarddodd Cyw wrth ei hun, wrth feddwl pa mor wael oedd ei ffrindiau am chwarae cuddio. Ond doedd hi ddim am ddifetha i hwyl nhw. Felly, roedd hi'n esgus i bod nhw'n dda dros ben am guddio. Erbyn hyn, roedd Cyw yn teimlo'n eitha sychedig, felly aeth i'r gegin i nôl gwydriad o ddŵr. Wrth iddi ddechrau yfed, gwelodd rhywbeth rhyfedd ar y bwrdd. Roedd 'na gwpan binc yno, oedd yn edrych fel petai'n symud. Oedd Cyw'n dechrau gweld pethau? Wel, nag oedd siŵr. Sylweddolodd mai deryn oedd yno, yn trio cuddio tu ôl i gwpan oedd yr un lliw â hi, ond oedd fymryn yn rhy fach i'w chuddio hi'n llwyr. Unwaith eto, doedd Cyw ddim isio difetha sbort deryn. Felly, cymrodd arni nad oedd wedi'i gweld, ac aeth i'r lolfa i orffen ei diod. Wrth agor drws y lolfa, pwy welodd hi ond Jangle yn trio cuddio tu ôl i lamp uchel. Oedd, roedd y lamp yn dal, ond Roedd Jangle yn dalach fyth, ac roedd ei gwddw a'i hwyneb yn sbecian uwch ei phen. Roedd Cyw yn ei chael hi'n anodd iawn i beidio chwerthin yn uchel wrth weld y fath olygfa. Ond ista ar y soffa nath hi ac yfed i diod o ddŵr. Wel, medda Cyw yn uchel, dwi 'di chwilio ym mhob man, ond fedra i ddim dod o hyd i'r un o fy ffrindiau. O, maen nhw rei gwych am chwarae cuddio. Bydd rhaid i fi aros yn fan hyn amdanyn nhw i gyd. Ymhen hir a hwyr, daeth yr anifeiliaid i gyd i'r lolfa at Cyw. a phob un yn falch iawn o'i hun a medru cuddio mor wych, heb i Cyw ddod o hyd iddyn nhw. Dyna be oedd gêm o guddio llawn hwyl. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.